mbola tsara tsika jiaby. Niboaka ndraiky koa iliana be zaza nandeha vidéo tsy zegny fa nisy vidéo za maraindregny nifoha igny zahako raha nikoragna za raha nivolagniny ary zegny présidentiteny nahazo vola asa 5 milliards izy igny tamin'ny Ravatomanga hoy izy boko hampangigny iliana be zaza hoy izy fotony iliana be zaza fa nangigny fahela namiagna 800 millions asa ariary izy asa ino ke teo za lany fagnahy. Eto za mivolagna anao zandry lasy iteny za tsy ampivolagna anao fa zany any mivolagna anao sindrana anao mangina ho za aminao nisy moment fa ela ko tsy tamro tongorosy donc za ko tsy diso zany nagnambaranao sy iteny sindrana anao mangina karaha nataonao nampangigny namody vava ranabavy Eliane Bezasa. Donc magnanaova karaha igny koa anao namezandreo vola sy teny fa aza mifamatra anao misy témoin tamin'ny anao latsaka candidat présidentiel aza mifamatra aza fandrebireby atsika sy teny 5 milliards namieny mamy Ravatomanga anao agnanaovanao propagande 800 millions tamin'io namianao Eliane Bezasa namody vava aloha boaka ny marina fa anao kaza mandrebireby zay naino tsy masaky mivolagna Ravalomanana momba an'io Bastoliara io maino tsy masaky mivolagna ery Rajaonampiany momba an'io Bastoliara io momba an'io KMM momba an'io Mailady momba an'io araiky Tamatavy aty loatra mangoro aty Ambatovy fa anao za raiky wa parce que anao mandrakotro ny maloto nataonao zandry lasy teny volaniko zegny zay tsy milanao zay tsy milanao sy teny fa aza rebirebegna aza fadikisaigny ny vahoaka fa zay tsy mila io Bastoliara io zay managna olo toanany efa tsy anao zandry la Percy Fanapera olo toanany côté igny fa tsy anao namitaka zay côté donc anao koa fa na 5 milliards vavanao fodia karaha nataonao nagnamia 800 millions Eliane Bezasa namody vava donc tsy magnindre magnitely zany vola aminao zay zandry la sy teny mangala ondrano fa anao ndraiky koa maly managna droit anao mamaly fa anao ndraiky koa mitady borke koragna fa firika io tsy nikambarako anao mangala ondrazy la samy olobetsika aza mifandrebireby za fa tsy tsy volagna fa hela raha teo za fa tsary nagnano vidéo fa maro baka namagna ny telefôny ino ty ke manoloagna ny olo misalahemagna zegny nieritreritry za aleo fo zegny asiagna explication fotony so de zegny ny raha mipetraka agnatin'ny jerin'olo raha tsy marigny ialako tsiny anao frère ataoko frère fo anao satria agnarananao tsy haiko fa anao zegny gasy karaha za de frère anao tsy haiko anao koa tsy mahay za kanefa ny agnarananaka ny tonontonononao za lany fagnahy satria tsy de fomban'olo loatra mivolagna raha tsy hay mikasiky olo tsy hay anao koa na tsy mahay za amin'ny andro azy io zegny teknôlôjia fa mandeha anao koa nandefa MP fo taminaka anao mety nagnotany hoe za naregny raha karaha zegny ke marigny moa zegny tsy aleo ve nagnotany toy zay mandeha mikapokapoka amin'ny Facebook za igny fa tsaiky tsy volagna za nangigny ny antony nampangigny za ndraiky ataoko bango tokagna hely fa mbola azaveko amin'ny vidéo agny amin'ny andro hafa agny lerany tokony hivolagna satria zegny hitako ny raha nihainako amin'ny resaka politika maro salahemagna ke hitako hoe tsy solution antsendriky za mivolagna misy koa ny fotoagna hivolagna misy koa ny fotoagna hanginagna fahitako azy misy fanginagna fangalagna honon-draha misy koa ny tena magnano politika io mila mangala honon-draha fa tsy kapokapoko fo igny mikasiky igny fa hidirako amin'izay le sujet ke valiako avy hatrany nakady tsotra
ny antony nanaovako politika tsy andeha hivarotro za ty magnaingy be mahavelon-tegna mahay mitady vola ary izy koa ivolavolaigninao zegny tamin'ny andro nagnano présidentiel boka mi présidentité no lazaigny fa nangala izy zegny ivolavolaigninao zegny edy tsisy dikany izy koa andeha hagnano présidentiel tsy ampahafiry hely aby amin'ny vola tokony ampiasaigny ary izy koa mihoatra an'zegny nananany présidentité tsy mila nangatahany tamin'ny olo zegny ary za hely anabe zaza za tsy mila mandeha mivarotro politiky tsy zegny mitsy anaovagna politiky izy zegny vola asa 800 millions anagnako la aby zegny za ty tsy andeha hivarotro azoagna vola ny raha fahanagnako fa ny antony anaovagna politiky tsotra mitsangana satria misy ny tandrazana mitsangana satria miaro ny voninahitry ny razambe zay fanitsanana taloha biaka tsy adignan'olo politiky nataony biaka tsy adignan'olo ny antoko zay natsangany agnatiny miaro ny voninahitry ny agnarandray zegny raha misy dikany amin'ny gasy fa tsy vola nareo io fo sanatria ny vava fika tsy ho makorely traité-gna andeha hivarotro amin'ny raha karaha zegny azafady tsy aty lalagna zalahy ndesa aminao agny dalagnanao fa aza toto aminakaty ke za koa fa nahita zegny boka direct za fa nikaiky présidentité izy koa boka fa nahita zio ke ninao tsy haiko za fa za tsy nazo vola taminao anao tsy nagnamia vola za ary za tsy nangataka vola taminao satria tsy zegny ny raha ny fagnarahana fa fitovizan-kevitry mikasiky ny politiky tondrasana Madagasikara antoko mikoragna fa tsy hoe anao ifagnaraka aminaka amin'ny business tsisy resaka business haiko ny tany itadiavako vola tsy any amin'ny politiky tsotra ny valokafitra namieny présidentité zao raha ny volagny izy koa olo zegny mitondra porofo amin'ny raha volagniny zegny miala mandraiky zay za tsy hagnano politiky intsony mbara ho azy indesy ny porofonazy ke zegny valokafatra frère miko anao ke za frère tsy andeha famaly aminao fa mba mahaiza ihany mandiniky azovy magnirika anao mandeha mivolambolagna fahatany anareo karaha mivolagna agnatin'ny fitiavagna fédéralisme andeha hanangana fédéralisme ke izy koa fédéralisme anareo indesy manomboka amin'ny vandy andeha hangalagna baraka ny olo zay mba tia fédéralisme koa ary mety ho namagna stratégie nareo zegny frère faible tsy haiko karakory stratégie tianareo haviana ample tanjogno fa nareo io zala tsy tologno tsy koa tologno solidarité ny raha ilaigny amin'olo mitovy hevitra zay reto any mitovy hevitra aminareo ke magnino moa mifagnano karaha io zay frère anao koa mitady buzz ataovy amin'olo hafa agny fa haiko aminao fo anao koa lelabe misy jery mbo mahaiza mireconnaître fa diso anao adversaire anao tokony fahantragna adversaire anao tokony vahoaka mijaly zegny anao koa olo andeha hagnano politiky ary avy amin'ny tany misy anao bokan-dafy agny idénoncer jalinay malagasy fa aza magnano adversaire olo tsy nagnino anao andeha ataotaonao vandy boka eo olo tia raha tianao koa zay ty boka nakory ray aman-dreny fa maray aman-dreny zay tsy manampahavalo ary ny fitiavanay fédéralisme io magnantso fô zay olo mba tia azy io aleo hiaraka io mahasoa Madagasikara zay olo mba tia izy aleo hikoragna zay ny amaranako azy frère ke aza ataoko merci anao frère mitandregna